Nilip constituency angkang tovar kesung nei pulote Borpung Tarapung kacheleng atovar henlo. Bangso atum mesen pen kasemar ponji aphan pura KAAC atum pen tovar kasemar pangcheng ponlo. Bonta non barla apor ahut abang bicheng bithi pen ajok ko-ansi tovar kasemar ketang nangjima lapu-an abangke klem pon un-edetlo. Lasonthotsi non malom arve kejangpik ajok Nilip block asai hem pen Arlong Voti Phonglangso mate Borpung Tarapung kacheleng atovar keklem kedam angton ko-an ajok kasemar tang atovar anta inglem pon-etsi rong 13 arat atum kesungpik pensi chelang pon nanglo. Tovar le pipon mate semar pangcheng pon bomlo setame non amat abangke aphrang kosonsi tovar kave ahut kesung kachetong nangma halaso ahut asonsi kai ateng kai amangsi keso ke-un-e hospital si kachelang dam osomar school kachedam hithi kulat kedam kevang sungpik pensi dobomlang. Lason kesung pen asap bak kejok longji mene pura Ara Ingti arong asar James Ingti, Sarthe Timung arong asar Sem Timung atum pen japon linsi arong tin arot atum thurpak pen tovar kasemar asai klem ponlo. Laso ahut rong asar atum KAAC pen tovar kasemar pipon aputhak kachoro pajir pon. Seta prapjin pen laso tovar kaselam thuji aphansi KAAC team Karbi Anglong keja CEM aphansi choningri. Athe bangso tovar kasemar nangpacheng thu pen nangpatang pipon thek pame pu asonte lapu anat kedo prong arat atum kejok van longpo puta ningje pon thu. To non nangtum labangso tovar kehut bom ke methang jongjong pen ma mate rong isi kachirung kachirek pen tong nangtum keklem lapu ma ma koson pensi nangtum laso tovar non klem bomlo, rat akam klem asonsi bi longlo lasi nangtum laso tovar ke konat pen konat kachelap tovar lo? Kalang lo, pini dak Borpung area along ilitum rong 14 arat do. Lasi la non kedamtang atovar nelitum aphan nangklem pibomlo, seta tang un-e angko barikha nanglerok. Amatsi ladak Chokihola Nilip block pen kehelo kilometer 27 an nangkele Dampharset pu adim abang tovar avepinlo. Amatsi pini abang ke nelitum dak Ara Ingti arong lapen Sarthe Timung arong tum penang an chelangsi labangso tovar aphan pini ako la Sanbo kaita pen nelitum ot pulo, mane kacheleng nangji ke arnivang sorkar pen abang ke tovar nangselam pi patang vekji pu abang nelitum ning ningthepik hangya pen tang vekji. Tame non la barikha isek keto jongjo ni. La non kepartang barikha isek ta cheleng nangkok, dak sa doma Ingti Terasing kethoi hidera alam apotsi hai kesisak pen ajok nelitum pini abang ke penang an chingrumsi lapen Sanbo lapen kaita lahai pen penang an kam klemlo. Non amat la pick up kacheleng longkit aphan. So thaksi pini le nelitum undet di seta ako arong kaprek kaprek ring alam apotsi klem nelitum pini tum kevai lo. Lasi labangso aphuthak aphan nelitum Council Secretary Team Karbi Anglong lapen Doctor Tuliram Ronghang sir aphan tovar patang pivek.